cholijana. Indide NPP choliangode ia YouTuber-rangna kam on·ani. Jam dinabe, sera bera video tarinabe, a·pal kam ka·ade, migi sokba. Migi sokba dal·dalsa, nibo salkamara mikkangan gitchakjaha. Video tariatenga, neng·takemina video tariatenga. A·pal sokbaim joljol kemina na·song namgigenchim ong·ode video-ko nikangna gita jotton ka·bo, da·o na·simang jeko titi knangahachim da·o na·simang knangna gita man·gen. Unigimin na·simang namgigenchim ong·ode video-ko skip ka·nabene. Dongane, Zeliangrongni cholijana, Congress-ni cholijana, indide NPP choliangode ia YouTuber-rangna kam on·ani. Bisongna chakstapgipa, Mekenni bi·sana sasa donga, Benjaminni bi·sana. Ia kattako na·songara ga·sunikam ga·sunikja, aro ong·e nikam ong·e nikja, ong·e nikgenchim ong·ode comment section-o janabatna gita gualnabe. Digemnade bide jringnan kattarangde TikTok-ban ong·simaiamo. Mebeke chanchiora NPP-rangna dukba ong·chaka, katba cha·chaka, dike dakamo. Dike bini agangipa kattarangna baiba dake nikora dialogue-an ga·susimaiamo. Bide, on·titiba dialogue-an komija ia sal an·chingni pa MP-de. Suk ong·a bini kattarangkode knae rona, mainanoba bini kattarangara knae rona namamo, aratja mandeko aratatja bini dialogue-rangde mandeko knana gitik dike donata. Unigimin angaba na·simangna video-ko knana gitik dike ra·baia, ro·bibide ra·bajoa, maina na·simang bon·titi ro·genchim ong·ode knanarangba arata, skip ka·aiamo, unigimin na·simangna knana gitik dikesa ra·baiamo.